tsawra ai nu wa hpung shawa ji man yawng ngwi pyaw nga myit ga. Kabu gara ai Sweet December, Christmas ten bai du nga saga ai. Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwi pyaw ai nu wa hpung shawa yawng a ntsa, dinghku shagu a ntsa, marai hkum shagu a ntsa e anga nga u ga. 2021 ning hta yak hkak kyindut lam, myit rup myit tsang lam, myit kaji karen yawn hkyen lam law law hkrum ga ai rai tim, Karai Kasang a chyeju hte hkam jan lu nga ga ai. Myihtoi Yeremia tsun ai, Yehowa chyeju majaw sha anhte n htum mat ga ai. Shi a matsan dum myit ma mat chye ai n rai, dai pawt shagu ningnan rai nga ai. Na a kangka myit galu kaba nga ai. Yehowa nye a kamhtaw rai nga ai, nga nna nye a myit masin tsun lu ai majaw, shi hta ngai myit mada nga nngai. Kaning re ten rai tim, Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang a matsan dum myit, Karai Kasang a kangka myit anhte hkam la lu ai. Karai Kasang anhte a kamhtaw rai nga ai majaw, myit mada shara lu ai ni anhte re, Yeremia anhte hpe n-gun jaw nga re. Tsawra ai nu wa ni, ndai December shata hta Christmas hte seng nna anhte myit dum n-gun la na lam law law rai nga ai. Christmas mungga chyum ga langai mi hti na re, Mahte daw ba 1 kaji 23. Yu u, dai hkawn sek gaw na-um nasin rai wa na rai nna, shadang sha shangai na ra ai. Shi a mying Emanuela shamying ya na maru ai, nga ai. De a ga lachyum, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, nga ai re ai. Ndai chyum ga hta, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, ngu ai hpe, ga baw hku nna anhte jawm n-gun la ga. Lamu kasa gaw Yawsep hpe yup mang hta shadan dan nna, Mari hpe la na lam, Mari a na-um nasin gaw Chyoi pra ai Wenyi kaw na re lam, shadang sha shangai na lam, Yesu ngu shamying na lam, dai sha n-ga myihtoi ga hte maren, Emanuela shamying na lam, de a lachyum, Karai Kasang anhte hte rau rai nga lam, ndai lam mahkra Yawsep hpe yup mang hta Karai Kasang shadan dan ai re. Madu Yesu a mying Emanuela shamying ai lam gaw, de a lachyum hte maren Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai hpe, anhte Karai Kasang a kashu kasha ni ding yang myit dum nga n-gun la na matu re. Karai Kasang gaw shara shagu nga, anhte hte rau mung rai nga, ndai lam Esaia 57 hta myihtoi wa anhte hpe shadum da. Kaning rai nme law, htani htana anga nga nna, chyoi pra mying ai wa, matsawn ntsan na daru magam rawng ai wa gaw ning nga ai. Ngai gaw tsaw htum ai shara hta, chyoi pra htum ai shara hta shanu nga nna, myit gyip ai wa a wenyi hpe shalan shabra matu mung, myit nem ai wa a myit masin hpe shalan shabra matu mung, myit nem ai wa hte myit gyip ai wa hte rau ngai shanu nga nngai. Karai Kasang gaw sumsing tingnyang hta shanu nga ai zawn, myit nem ai wa, myit gyip ai wa hte rau mung shanu nga ai lam, ndai mungga hta tsun ai. Karai Kasang gaw tsaw htum ai shara, chyoi pra htum ai shara hta shanu nga ai zawn, dai ni anhte langai hkrai a myit masin hta, kraw lawang hta, shanu nga lam, myihtoi Esaia shadum da nga ai. Tsawra ai ni, Madu Yesu mungkan ga de du sa ai, shangai wa, ndai lam hpe adan aleng shadan shadawng ya sai. Karai Kasang anhte hte rau nga ai lam, kaning re ai ten ni hta dai ni anhte myit mang n-gun la ra ga ta? Lam langai hku nna, agung alau hkrum ai ten Karai Kasang rau nga nga hpe myit mang n-gun la ga. Anhte hkrum ai agung alau hpe dang lu na matu, Karai Kasang ni ni htep htep nga ai hpe myit mang ra ga. Karai Kasang n ra ai baw, galaw hkrup hkyen ai ten, ni ni htep htep kaw Madu Yesu rau nga, Madu Yesu yu nga mu nga re hpe myit dum ai rai yang, shut hpyit lam hpe koi lu na ga ai. Karai Kasang a man hpa mung anhte makoi da n lu ai lam mungga hta tsun ai. Hebre daw kaba 4 hta, shi a man e n dan n leng ai hpan da ai arai langai mi mung n nga ai. Yawng mayawng gaw shi a myi a man e dan leng nga ai hte asak rang lang rai nga ai rai nna, anhte shi a man e jahpan dan lu na ga ai. Karai Kasang a man e yawng asan rang lang rai nga ai, ndai mungga hta tsun da ai. Tsawra ai nu wa ni, Yawsep gaw Hputihpa a madu jan shi hpe gunglau ai shaloi, Karai Kasang shi hte rau nga nga lam shi myit dum ai. Dai hpe Ningpawt Ninghpang 39 hta mu ai. Dai rai nna, dai n hkru ai amu kaba hte Karai Kasang a man e ngai kaning rai shut hpyit lu na rai ta? Karai Kasang a man e shi rai nga ai hpe dum ai majaw, dai n hkru ai amu kaba hpe Yawsep koi lu ai re. Agung alau hkrum ten, Karai Kasang rau nga nga hpe myit dum ga. Lam lahkawng, ru tsang hkrum ai ten, Karai Kasang rau nga nga hpe myit dum ga, n-gun la ga. Shakawn Kungdawn 46, anhte galoi mung n-gun la ai. Karai Kasang gaw anhte a shinggyim shara hte n-gun rai nga ai. Ru tsang ai e karum na jin nga shalu rai nga ai. Zaw nawng zaw wa up ai Yehowa anhte hte rau nga nga ai. Ndai chyum ga hta ru tsang hkrum ten, Karai Kasang rau nga ai sha n-ga karum na mung jin nga shalu re, nga na tsun da. Dai ni anhte Covid a majaw mung, kaga lam amyu myu a majaw mung, ru tsang hkrum saga, hkrum nga, mung masa lam a majaw mung, mungdan ting ru tsang hkrum nga ga, Karai Kasang anhte hte rau nga nna, karum matsan dum, lam woi ya na, anhte a myit mada n-gun la shara re. Dai ni sharen da hkrum ai ni, koi yen hkawm ra ai ni, bungli n lu mat, lu na sha na yak mat re ni, grau grau law, shakut sharang lu, hkam jan lu re atsam, Karai Kasang jaw ya ai sha n-ga, ndai ru tsang kaw na, pru wa, lawt wa lu na ginjang, Karai Kasang anhte matu lajang ya na, anhte kamhpa n-gun la shara re. Kungdawn 23 hta, si ai karaw a shingni hta ngai hkawm sa wa timung, nang ngai hte rau nga nga majaw, ngai aru ara hpe n hkrit nngai. Dawi hkawhkam dai hku na n-gun la re, Karai Kasang rau nga nga majaw, si ai karaw a shingnip, aru ara hpe n hkrit sha, lai di hkawm sa lu. Ga shaka dingsa hta, Shadrak, Meshak, Abednego ni, Nebukadneza hpara hpe n nawku ai majaw, grung nga ai wan htung hta kabai bang hkrum ai re. Marai masum kabai bang ai, wan htung kata kaw marai mali rai wa, Karai Kasang rau nga ai sakse re. Hkala nba n hkrum, wan kata kaw shanhte hkawm lu ai. Hpa n ra ai sha, bai lawt wa lu ai. Karai Kasang rau rai nga ai majaw, ru tsang hkrum ai ten, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung lu masai. Dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni, tengman ai lam a majaw, Karai Kasang a myit ra lam majaw, anhte hkrum ai ru tsang lam hta Karai Kasang rau nga nga ai. Dai ru tsang hpe dang kau lu ai sha n-ga, Karai Kasang a hpung shingkang hpe mung shadan jahkung lu na ga ai. Jahtum masum ngu na hta, yak hkak ai bungli kaba ni anhte galaw ra ai ten, Karai Kasang rau nga nga ai hpe myit dum ga, n-gun la ga. Anhte a atsam hte n dang lu ai bungli galaw wa ra shaloi, Karai Kasang rau nga nga ai hpe myit dum ga. Tinang myit n hkawn lu, tinang n kam galaw re bungli ni mung, Karai Kasang shatsam ai shaloi, anhte galaw ra ai re. Chyum laika na ningbaw ningla ni, ndai lam anhte mu lu ai. Mawshe Horeb bum kaw sagu bainam rem nga, singlum hta wan hkru rai nna, Karai Kasang shi hpe bungli kaba shatsam, Mawshe n gwi hkap la ai, n kam galaw ai, n dang ai. Karai Kasang shi hpe n-gun jaw ai, Pru Mat Wa laika daw kaba 3 hta, ngai nang hte teng teng rau nga na nngai. Teng teng nga ga lawm ai. Gaja wa, Mawshe hpe Karai Kasang dingyang rau nga, Karai Kasang lam madun karum la, 40 ning tup Israela amyu masha ni hpe nam mali ai. Atsawm sha shi woi awn lu, ningbaw lu ai re. Mawshe gaw shi lahpa galai na Yawshu hpe mung dai hku sha shi n-gun jaw. Tara Jahprang 31 hta, na a man e hkawm sa ai wa Yehowa rai nga ai. Shi nang hte rau nga nga ai rai nna, dai hku Yawshu hpe shi n-gun jaw ai. Mawshe n nga mat ai. Karai Kasang shi nan Yawshu hpe, Mawshe hte rau ngai n nga nga zawn, nang hte rau ngai n nga nga na ring ngai. Ngai nang hpe kau da na n rai, nang hpe kau rap rai na n rai. Yawshu hpe n-gun da ting, myit nden shaja na lam, Karai Kasang n-gun jaw ai re. Karai Kasang Yawshu hte rau nga majaw, Israela kashu kasha ni Yawdan hka rap lu, Hkanan mung hpe gasat madu la lu. Dai ni Madu Yesu sape ni hpe mungkan de pru sa shangun ai shaloi mung dai hte maren sha, masha amyu baw shagu hpe sape shatai na, hkalup jaw na lam shi matsun, kabu gara shiga hkaw na lam shi matsun, grai kaba bungli re. Lamu ga prat htum hkra ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai, nga na mung shanhte hpe tsun jaw. Sape ni Madu Yesu rau nga ai majaw, dai bungli hpe awng dang ai hte galaw lu. Dai ni mungkan ting shi hpe kamsham ai ni law htam wa lu. Dai ni tsawra ai nu wa ni, anhte mungkan shara shagu pru sa nga ai KBC hpung masha ni law law rai nga ga. Du ai shara Karai Kasang hpung shingkang shadan jahkum na, kabu gara shiga shachyam shabra na, nhtoi hkum sakse hkum tai na, dai ni anhte hpe shatsam ai bungli, anhte myit dum n-gun la shara re, gun hpai lu na, Karai Kasang anhte hte rau nga na, anhte hpe lam woi ya, galaw lu na atsam hta Karai Kasang rau nga nga gaw grau madung rai nga ai. Anhte langai hkrai hpe Karai Kasang shaga la shatsam ai bungli n bung ai, ten hpring hpung woi, hpung up hku sha n rai, nawku hpung gaw amyu sha gaw gap lam, mung masa hpyen masa, dai ni anhte rai galaw ra ten, hpaji lam, hkamja lam, sut kaga lam, hkum dinglum, rawt jat lam, dinghku kanu kawa n nga, daw jau na, gun hpai na, amyu sha gaw gap lam de ni, anhte Karai Kasang shaga la shatsam ai bungli kaba ni, anhte yawng lu nga ga ai. Yak hkak ai bungli kaba ni rai na re. Karai Kasang rau nga nga hpe myit dum n-gun la nna, awng dang hkra gun hpai sa wa ga. Anhte galaw ai bungli, anhte hkrum ai ru tsang lam, anhte hkrai n re. Anhte hte rau Karai Kasang nga nga hpe myit dum yang, lam tup galai shai mat na re. Karai Kasang anhte hpe ra ai, anhte hte rau nga na matu, Yesu shangai wa ai. Anhte kraw lawang kata, shi hpe anhte shara jaw hkalum la ga. Ndai hkying ten Madu Yesu mungkan ga de du sa wa ten, anhte a kraw lawang kata, shi hpe up hkang shangun ga, anhte yubak mara hpe raw kau ya, anhte hpe dinghpring shangun ai, anhte hpe awng madang lam jaw ya ai, anhte hte rau rai nga ai majaw, ndai Hkrismat ten du na shaning nnan, Emanuela Karai Kasang hte rau hkawm rau sa na myit dawdan ga. Hkrismat a ngwipyaw kabu gara chyeju yawng a ntsa e anga nga u ga. Chyeju kaba sai law.